assessment tayo, we are very lucky. Kana tayo, kasi na-produce, okay naman. Okay met ti antay unay nga napadaksan ti kada to igalubyo nga imay. The evacuees tayo is about 541, 178 families. Sir, nagawid sa pay dagiti ada ditoy nagawid dan kasi kayat da kanong kita net digite balbalay da ta nakita damit nga di mabamit ti signalen unlike di rabi nga nagsignal number 4. When we are very glad ngamin dagitoy at least amuda ti masakbayan. So nga we are very glad also kasi dagitoy ngamin nga evacuees ison tumanen no take po nami for their safety and for the safety also of the responder. Tano mabati daket mapami-rescue and in the middle of the night when no medyo kasagsagan ti bagyo ket adamit iris mi met biyag mi. So nga we are very happy ta nag-ako comply da and through the help of dagitoy barangay captains ken officials.